Beatrice Kemuma Eamate ya Beatrice Kemuma korwa ase ekenyoro kie karantini wodi ya Gesima ebunge ya Kitutu Masaba oyobeire getanda ase geka miaka 15 nigerneki ekogokera magiga iyo kubwatokerwa wheelchair iyo erachi komokonya ase ogotukigwa korwa nseme ya mogochia ase yende korengana ne amateje nigo babeire bakorigia obokonyi korwa sabantu abo moyo muya gose obomoyo bwokwanja elio konyara kaba bakoba konya kurenete banya konyora amatunda nigo omwakiri Filemon Morara Apiemi ojuboigo ore umwana siasa korwa se county ya Nyamira asokia na kwemukia getambo kerekyo gyo konya eamate yo wheelchair yo munagotumanya mulikito Paul Cup Okara Nkuikaga igase kinyire kigagia karantini ekigotokemeye wadi ya Gesima ebunge yega yabo Kitutu Masaba ase tokonyole biche nyene y'omwangina Beatrice Kemuma gakwamba no goche isiko emirimo bagendere ko bagokora ase keke myaka 15 yaherire. Beatrice Kemuma nigo alimarete uyu utari kunyara gutara nabo igo okwamba no kurunyomba goche isiko yento abamatabaga bayareire enjira batemere kuri yobokonya samatukama gakurwa saba rai aho kurinde byonsi bigaka amache uruhe umungino oyo o chandikire myaka 15 kumubogori kurunyomba na ndi kumubogori koirana nonye nekere mbura yature nigo tokora robonne abana ababaye bakorire emirimo emiya buna bono igo mwana urita muno mungino yare n'abantu banzoni nigara ari omonto amokombo twaratemire kuri abeshimigwa bange sana ege kana twarigirie ange myaka 2 migima togoeta tuangaino nakyo gikogera omuwakili asereta Morara Apiemi uyu bwaterio sana bigoramo n'amabebe guchase binyoro aoimeye county ya Nyamira amubwatokere wheelchair eyo erakunyara kwabage kubakonya kumurusia isiko nabigo kumuira nyumba egindukira kunyara kwabage kororobya emirimo yabo asebago keire getambo kerekeiga urabakorokia twatebire ngambu ya mono naende twarorire ngekeracha gutumurora amaiga na intu twabeire no mogoko monene naende twamuganiria amaya naende agenderere gokonya abande buna ababona akonyire twise konyoro uyu ndu orabete nkoro bunaye bari bakwiru gotokonya na guturigi muna bono gwaturigiri pakama nigo turaigubuya naende nigo turarore buya lakini bono ndoche nga nonche ona agoka ona ranga bona atara egekogera bono yatuguswereire kumubogori gochinyomba komosoki kurunyomba kumuira nigocha gwoterera omugaso negento kiamana lakini bone keroge na ndangeri kurumoinari ni gonko minyoka mubwate muna na mubwata kurunyomba igombiye mono mose ni gwase moko gende bigocha birare bono no tubabwate tumushimiwa lakini arorire ngana goka nande nagoka naranga natene nasengi ya mabira ino no wancha kwino no gusiboka kwino kuruchinkaro chino akimbiya mono asengi nje omwishimi biya mono nabali mwensi bali mwatwarira mabiraya nande nkubasaba akimoro sagokonya mogendere gokonya banga buna bamotukonsi nainu kerinya morigeti nyasaye tako barina nomurubiri okurengana muno mwakili yiga Morara Apiemi atebire agokora guchase abantu bali babwato kuganya kwabene ase binyoro aoimeye county Nyamira elio kubasira na barabo kumenya buna abakenya bande otuanya orete report yaye buna chandikire for over 15 years twamorete rekerogo egerenere atuare mobility program eye igotoko yakore county ngima buna bono ekorotoko nyore report buna twanyora igotoko koro mupango twarete kerogo tweresa na gegotumeka nandi twasesi need buna nete getekerogo bunekyo igo bari bande bonsi babwato kugani bunoku na bagoto kwanera ase tokonyara na batogokonya ingo ripoti rigetasini kya wanjite kya katembe kwa sinseme chiga chama chuririati echo chigotokemeye wadiga ya Gesima ebungene ya Kitutu Masaba county ya Nyamira inche gonkoro kwa Polycarp Okara.